Наци проекчӗсене пурнӑҫлама Раҫҫей хыснинче 1 триллион та 700 миллиард тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Палӑртнӑ нухрат регионсене ҫитнӗ те. Халӗ ӑна тухӑҫлӑ усӑ курас тесе аукционсем ирттереҫҫӗ, килӗшӳсем тӑваҫҫӗ. Ҫак тата ытти ыйтӑва хускатрӗҫ те паян Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи стратегиллӗ аталанупа наци проекчӗсен канашӗн ларӑвӗнче. Наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн ҫӗнӗ сыватмӑшсем, шкулсем, культура ҫурчӗсем тата ытти те пулмалла. Раҫҫей Правительствин пуҫлӑхӗ Дмитрий Медведев регионсен ертӳҫисемпе ирттернӗ видеоканашлура ӗҫсен ытларах пайне ҫулла туса ӗлкӗрмеллине аса илтерчӗ. Палӑртнине вӑхӑтлӑ пурнӑҫлас тесен ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Хальлӗхе укҫа-тенкӗн пӗрре виҫҫӗмӗш пайне ӗҫе кӗртнӗ. Дмитрий Медведев электронлӑ хысна система кал-кал ӗҫлесе кайнине палӑртрӗ. Вӑл ӑҫта мӗнле ӗҫ тунине сӑнама, укҫа-тенке епле усӑ курнине тӗрӗслесе тӑма пулӑшать. Аса илтерер, Раҫҫейри 12 наци проектӗнчен 11-шӗ Чӑваш Республикинче те пурнӑҫланать. Вӗсем валли пилӗк ҫулта 77 миллиард тенкӗ ытла укҫа уйӑраҫҫӗ. Михаил Игнатьев наци проекчӗсемшӗн яваплӑ кашни ҫынна ӗҫ-пуҫа кунсерен тишкерсе тӑма хушрӗ. Утӑ уйӑхӗ вӗҫлениччен кӑҫал ҫӗкленекен пур объектӑн килӗшӗвне те ҫирӗплетсе ӗҫе пуҫӑнмалла.